Zaɣ pola ban na ka laa yiko bee ninvuɣ shɛba ban gba ku paŋdi bɛ maŋa, tɔ amaa ban na bi tooi, ban na ka bi dintoli liɣiri din ni tooi niŋ sinii maa, bɛ mi ŋuna wula ka di yɛn bahi di ba? Bahi yoli m-puhiri ba maa na. Ka ya? O chɛla. O chɛla? Ka pun bahi yoli. O chaŋ doli ti hali ka o naba n-taai n-ka namda pirita. Man yaa ka n diɛmdi m maŋ. Wow. Eh, a yɛti industry maa Brother Rashid. Problems ku gbabi gbabili mi. N ti kana ti paai ni bɔhima bɔhi shɛli man zɔri n doli kamara la. Nyama a yɛ ban ku yaɣili maa noo. Ma ti tin ku ʒiya ŋɔ saha ŋɔ ban saɣisiri ti ka especially ban advisiri ma bi gari 1 million. To amaa o ti mali a use. A ku kaman ŋun ni o bee m-bɔri gba ni a ku yɛl o laɣiri yɛtɔɣa. O ku bɔri ni a kana nti tabi suŋ indasitiri maa puuni. A gba to kaman ka yin ti woligi a maŋ gba ni yin pa yɛn chaajiri n ka bi yɔra ka a chani location. To lala saha ka a yɛn ʒini a yiŋ yuui. Man yɛli ka n diɛmda maa. O bi mirina gba bala o ti invite location ka gili n ku saɣim a yuli gili dunia zaa. Ai! Ban mi noo lahi nyɛ ninvuɣ shɛba ban saɣisiri ya. Di tu ni ti zaŋ bini maa di laɣiri bini n-ku nyɛ zaŋ ya bo liɣiri bali a paai saha shɛli ŋɔ a laɣiri nyɛbu saha ku bɔŋɔ Naawuni zuɣu a ku niŋ. Sara mi di pun di tatila duu kana yina so nyin di yɛn pilli ka ban pahi ka bɛ naan tuɣi. Yin daa pilli ka yɔri taba ka n gba di ku tuɣina ŋɔ di naan ʒe ni a di wahala yɛli maa n yɛri ma shɛm. A yɛtɔɣa maa teei ma la yɛtɔɣ shɛli. Ti daa deei tibili ni kaman saha shɛli din gari n tɛhiya Umar Janda gba daa ku yiɣisimi zani ni ehe yɛla maa ni pa chani shɛm maa di mali bukaata ni pa diri i wahala nɔri. Yes. Ka ʒiya ni kaman di niŋ ka a lahi yɛn zaŋ o niŋ sinii puuni shee a yooi laɣiri din saɣi liɣiri ka o naa m be di puuni. N tɛha ni di nyaaŋa ni yin bin Di noo. Noo yinim daa chɛ ka o bukaata maa bi bali. N ku gili saɣim o yuli gili. Domin o ni niŋdi binshɛɣu ka bi bɔri maa, i shɛba daa kpalim paɣisiri o mi ka bi nya kaman o ni yɛn niŋ binshɛɣu ka bi yu maa. Amaa ŋumbɔŋɔ yɛn niŋdi li mi, ŋun mi o mi bi bɔri binshɛɣu. Ka bi kpalim so a bi nya ka di ŋmanila yi zaa polo ŋɔ maa, yi gba na ku guuri n-na ku bɔri ni niriba baŋ ya, yi gba pahi chuuta maa ni. To a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, to To n gba ti yɛn pahila Umar Jenda bɛ ni daa ku niŋ o shɛm maa. To n gba. Ka silence o. Eh eh ah to to a kama ti yomiya maa charge maa to n gba yi pilli n gba ko n chaŋ ti silence ka bi lahi nyɛ so gba yaa ka o gba ni tooi niŋ ŋɔ. Yi naa ti acting maa yɛltɔɣa lala n ku nyɛli yɛma tini ŋuna a nya ti problem maa yaa ka zaŋ o ŋuni n ku niŋ ni ŋɔ zaŋ o ka o niŋli ti kala. Nyama so ni tooi foosi a bi nya filim biɛri maa ni galisi shɛm so ni tooi ku foosi n zaŋ so na kamani ka o ku niŋdi binshaɣu ka a ʒiya lihiri o ka biɛri yɛn ti a daŋ ka di nyɛ ŋun di bɔri yaa ka zaa o mi chaŋ di ʒimi ni o yɛn nahi bee o tim o kpam laɣari mini di tabi tabi maa ka so bɛ o gurupu n gba niŋdi lala niri maa ni niŋdi shɛm maa ka o zaŋ o na ni o ni tooi niŋ hali ka o niŋ ka o kpahiri nuu tiri o ka o niŋli gari yaa ka zaa ni di yɛn niŋ shɛm Di saha yaɣa ti viri tab kparima. Yɛtɔɣ kara m-bala n-tɛhi dee ti tamaha nyɛli ni kaman kpamba maa ni yuli di ni. Bɛ yɛn naan nyɛla 69. Yɛlimaŋli ka bɛ yɛn. Daliri din zo ka a be 69? Bɛ dɔɣi ma mi niŋ di ni. Ni yɛliya bɛ dɔɣi ma niŋ because ma ni yi n-yɛ tiŋkpaŋ kuna ka n ni yɛn neei yila di neeya 69 ni. Lala? Mm, man daa bi mi yila waliginsim. Maa ku nyɛ baansi ni beni. Hali man daa bi mi n ti tu ni n suhi gbaai yilli yaa di tu ni n doli baanga. A gba bi ni ku kuna 69 because ni kuna tamali n sheela zogbɛli. A gba bi laa time mi ka makaasu kuli yirina maa. Okay. Ehe ka ti zaa di niŋ fɔŋ ni waste maa. O fɔŋ ni wei. Yes, ka ti daa doli. Saha shɛli Makasuo ni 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 ku yiɣisiri na, Gadam gba ku malila Ma Gadam daa pun hali ka Makasuo gba kana ti join o ŋɔ. Ka di chɛ wula ka a kpahi yaɣi Gadam ka chaŋ 69. O daa yɛli ti a yɛltɔɣa yoli. Gadam daa yɛli ti yɛltɔɣa yoli. Yɛltɔɣa yɔbu ka o daa yɛli. Din daa nyɛ o ko saha shɛli maa, o daa ŋmaaya video, o video clip shɛli ka di bi viɛla. Ka ti yɛn fabili li ka o ʒini radio station ni ŋun ku wubi o chɛya n ku o chɛya paɣaba zuɣu di wahala pam ŋmaali yi ti yɛri ba shɛba maa a gba bɛ o so ka Ka m understand. Ka Wuchɛya ŋun lihi wuchɛya ban di wahala ŋmaali pam ti yɛriba shɛba ka ka bɔrɔ ti yɛri ti la no di bi tu ni niri nya understand that time ka ti na ku mali n ku manajira di saha ka laɣiri saa buma saha la daa bala ka ti na ku n mali niŋdi biɛla biɛla ka bi kaasi o ti pam A mi ni a nyɛ mani Naawuni zuɣu hee hee ni be shɛli yila polo, to ti ni mo n-kpirigiri li. Man ku je yila polo suhudoo. Man ku mali one thing. A yɛn yi yina ŋun ti ku bɔri suhudoo yɛtɔɣa, to man je a yila. Lala ka man be a gba be to man ku bɔri kpirikpiri maa ka a shɛbi din ni. Ti tum tab maa ka di ku yɛn yini n-nyɛ li maa. To ti man yi yina zani a nyaaŋa a ni tɛhila di sooja so n-dola ni o faag a ba. Lala ka ban be. Doo maka so n-daa ku yina ka di piri yaɣa ka n gba pii yaɣili. Di paya shɛli di paya shɛli n-daa ku ka n pii yaɣa ka ti dii daa bahi ka ka di hee hee maa. Naawuni man mi ŋme m mini gɛri so mi ŋme gadam naŋgbankpeeni hali. Ka o ti o ti liri o ti lɛbi so n-yɛn liri ma na yu ni o ti ku bibigi ma. Ka ya. Man yɛya ka n diɛm. A saha ka a lee yɛri. Ka a se life story ka n ku yɛra maa ka di ku yɛn mi ti acting group shɛli gaa ʒiya n-nyɛ o. Ka di ku ŋmɛna gba kpee maa hali ka o ti kuhira ashee yuŋ ŋun yɛn liri ma na. Ka o kuli liri ma la yuŋ ka. Ka yi naŋgban kpeeni maa daa nyɛla bo? Ɛɛn, chahi ʒi biɛri ka n daa ku ŋmari pa. A yɛn, Naawuni larigi ma naŋgban kpeeni baŋsim pam. La? Na, man yi, man yi ŋme a naŋgban kpeeni a ku tɛhi, a ni tɛhila n ku lihiri li mi biɛɣu ni ka yɛra, Lala ka m be. Ni a yɛn gadammi ma ka a so naŋgban kpeeni, to n naan tooi yɛn pahiri di nimmohi maa ni n gba pahiri li. Doo maa daa mi chaŋ fan shɛli ti ŋmɛli ka kuna n yiɣisi chaŋ ka bɛ booni ma di maachi. Ma yaa ka nangban kpeeni ma agbos agbos na vo ti gaa so yaa ku ʒiya yɛri ma ka so kamina kamina ka ti ka n yiɣisi n chaŋ ti ŋmɛ nyaɣiba nyaɣiba baara shi so bɛ yaa shɛŋa yaa tini tini n pa chɛli n bahi. A ka taalibo ka a lee tum Dagbaŋ ŋɔ di baa baandi ti pirinim maa pirigili bee ka ban lee tuma ka tuba a na ʒi n-tu. Ka n ku tu paɣaba ŋɔ. N tu paɣaba. Koi. A'uzubillahi mina shaitani rajim. M bi tɛhi ni n tuba o. Ka bi ŋmaya ʒiri paa. N ŋɔ lahabali tula yɛn bala. A na ʒi n-ku di fiila shɛli. Oh, ayi, okay, thank you. Film shɛli ka ti daa ŋmaara. To. So ti ŋmaarila film maa ka bi ti tim mini small boy so scene. To. So ka di ʒimi kaman paɣa bɔbu yɛltɔɣa. Daa saha kaman because laa saha n daa chani location maa n daa ka suhudoo. To. Don m mini m paɣa daa niŋya kpirikpiri. M mini m paɣa daa niŋla kpirikpiri. So ka n ʒili paai location maa. N ti shiri ku niŋ saha ka bɛ ku ti ma laa same noo ni n yɛlimi paɣaba yɛltɔɣa. A gba di saha n-nyɛ n yɛli di Naawuni zuɣu man ku saɣi n nyɛ liɣiri zaŋ li bo Dagbaŋ paɣa. Yaa zaŋ li bo Dagbaŋ paɣa a labi li ma a yi chɛ ka zaŋ dabinkɔbiri bahi. Di ŋɔ din mali anfaani gari Dagbaŋ paɣa zaŋ laɣiri maa bo. Problem maa ni ku yina shɛli. Di first time. So di wuhiya ni kaman a mini a paɣa gaaba. Eh, din kaman zaŋ eh, din kpa. A ni yɛli maa yaa, nyama binshɛŋa niŋdi pam. To. Lahabali shɛli ka yɛn taai di mi ku bɛni mi. To. Di daa ku niŋla life. To. Di m ba so mali zumba shɛli puhira. Okay. A gba zumba ŋɔ malli puhiri maa o yina ni o chaŋ ti duhi tuba ka o mini o paɣa zaba o mini o paɣa zaba ka o ku zaŋ lala sujee maa hali ni jiŋ zuɣu maa hutuba maa zalimi shee maa n ti ʒɛ nimaani ka ka di tooi bela ka o dee o viigi o hutuba gbaŋ ka ku piligi nasiha n ti kpabili su ka di taai Naawuni tim ti paɣa bahi gba Naawuni tim ti paɣari paɣa gbinyɛri Naawuni tim ti paɣa gbinyɛri ka gu ti ka chɛ paɣa bahi Naawuni tim ti paɣa gbinyɛri ka gu ti ka chɛ paɣa bahi paɣa baa ŋuni o n gu ka chɛ o ko wahirimi gba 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 o ko. Anya ka di kana ti bi ti bi baŋ tabisiiri hutuba maa soli so din ti yɛn bi puhi jiŋli maa na ka afa bihi maa gbaai o yi kpaŋ ti buhi o ka o neei di nini sɔŋ ba a baŋdi yɛla shɛm so binshaɣu shɛli bela biɛhigu ni a ni tooi chani chani ni shɛli ka a hankali di nyɛ shɛli a ti paai ni ka di taɣi. To din daa niŋ ka di naai ŋɔ man niriba ban daa bi mi ni kaman a mini a paɣa gaaba ka a zaŋ na so ban daa ku tɛhi ni kaman a shili feela Dagbaŋ paɣaba. A ni daa wum li wula ka di daa Di daa bi niŋ ma nyaɣisim ŋuna but still n na ku ʒi ba mi lala. A na ku ʒi ba? N na ku ʒi ba mi lala. Shee hali shɛŋa n taɣi. Hali shɛŋa yi bi taɣi ti ku tooi ti nini ku tooi ku tiɣi ba. Lala Dagbaŋ halli maa di bela paɣaba maa pirigili ni. Po Naawuni zuɣu a ni niŋ ni o taai puri bɛn shɛli m bi tahira. Ti dii zaŋ di tibili gbaya ni dabisa maa sunsuuni naa daa ku gɔn zahimla zahim yoya. Di daa nyɛla turi shɛli a ni daa tuŋɔ maa bee a naŋgbankpeeni maa shɛŋa n-daa kuri lala zahim Din ŋuna lala turi maa daa bala. Lala turi maa daa turi maa daa bala. Because hali maŋmaŋa n daa gɔmi ka labina gba. Bɛ daa kɔŋ mɔɣu ma mi ka tɔɔfi la. Din ŋɔ nimmohi yɛtɔɣa m-bala. Man yaa ka n diɛmdi m ma. Dɔma a daa lihi la niŋsim shɛŋa din daa paari ma ka n ti ku pa ku nyari li life. N ko n dɔma n ti wum chɛmsi zuɣu chib ka n ku neei ʒiya ka ti wum duu puni chib. To duu pun chibu maa ŋuna to n bee la n ne. A bi lee ne? N ku bɛn be noo maa di niŋ kaman ka di ku dihi ma. Life story ka n ku yɛri maa. Life story di ko n niŋ niŋ ma mi la n ti zaŋ zaŋ bahi ka n lahi nyɛ din chaŋ ha. N ti lahi nyɛ din kanna. Ka m pa yɛ m mi maa daa yɛ shee n ku nya lala niri maa ashee n ku tooi nya o. Din daa ti yɛn faai ma bahiri n gba daa kpuɣila jiŋlaa pun bi domi ni yuŋ ni afiila pun kani lala dee maa ka n gba ku piri ka n gba ku kpuɣi jiŋlaa paɣi kom n gba daa niŋ talahi ni afiila. Man yaa ka n diɛmda because yuŋ ni afiila maa tinim bi dee Ti bi tooi niŋ li amaa din daa mii ma maa ŋɔ n daa niŋ li ka biɛɣu daa neei ka n daa yiɣisi n daa kpuɣi baaji mi chɛ n labi n ya polo tiŋkpaŋ bia n pun nyɛ ma ka daa labi kuli. Ka de bɛ ba piri de one way comedy. Ban daa tuɣili a mini o. Bra shit. Small boy Is it because I am kaman de? Ba, a bi ŋubiri n biscuit maa. Ŋub ŋub maa, ku ŋub maa, ŋub maa di ka kara di mini bin nyura maa. Zaaf TV yi mali la drink ka mi mali biscuit. To ku yi ta yi ʒiya drink na ka mi ʒi biscuit. Zaŋ bi sɔɣi domin jɛni min kɔhi bi deei bi biscuit maa tiba bi bɔra ban kana ti yɔri zuɣu ka ti deei ti kɔhili tiba. To n bɔ. Bɔ daa lee tuɣili a mini one way comedy? A lihi lala small boy maa saha shɛli bɛ n di jɛli n wumdi o yɛltɔɣa because mini one way ku tooi ku zabi. To. O ku tooi ku kaman o ku tooi ku kana zani n tooni ti zabi ma. A gba daliri shɛli n daa niŋ Northern Film Movies Awards. Okay. Dini n daa tuɣili ti. Ka ya. Awards ŋɔ best comedian. Okay. Ka bi daa nominate m mini o zaa. Ka n yɛl o a ni lala comedy maa chɛ ka ti vooti saɣisi. Ka ŋun filim viɛla hali bɛ maŋmaŋ daa yɛli ti li mi ni bɛ dii bi doli votes bɛ dolila performance maa. Okay. So bɛ ni nominate mina la nominate bo eh, nomination nomination bɛ daa nominate ya bɛ daa nominate ti. Okay. So kaman yɛla din niŋ ka bɛ yɛli shɛm maa din ŋɔ di chaɣi ti saɣim ti votes. Okay. N lan pahi bɛ pun yɛli ti ni binshɛɣu dii ka din ni gilaas maa ka bɛ ku yɛn ti ti ka saɣi saɣi ti ka chaɣi ti kuli. To di zuɣu din niŋ maa ku chaɣi ti vooti ti saɣi ka bɛ lee zaŋ performance maa n-zaŋ pii ŋun nyɛ best comedian. Ai mani yaa doo la ashee a doo ŋun nini bi tiɣi o baŋsim bee o film maa gba ŋun nini bi tiɣi li. A ko yi ko n vootiri mi n ti nya 5 million votes. Ah. Ma understand. Kaman nyɛ nir kaman lan labi chaŋ o sani, why ka a vootiri shɛli? A niŋ ka ti saɣim ti laɣiri. Because a vootiri shɛli ka n gba yɛn vootiri ka ti ti dili, so ti dili ka binshɛɣu ka dinni, ti saɣim ya laɣiri maa. So chaɣ ti vote, ah, ka o ni no, ni no problem. 5 million votes. Ah, man bi understand din doo maa. Mi no, chaɣ n kana. Ka n gba daa yiɣisi, o ku wub ka n wub. Ka o wub ka n wub. To a mi o ni daa tum jɛrilim shɛli. Bɛ kparitila vote maa kaman ti ʒila zuŋɔ ka bɛ kpariti li kaman biɛɣuni 6, asiba 6 ka o wub 10 million votes. A ni vote 10 million votes ŋɔ maa, o ni daa vote la to o daa gari man kaman 3000 votes. Ka m pa ʒiya to di m pa yɛn chɛla bini maa to because o ŋmɛmi ka fa ma. Because din nyɛ baŋsim maa di kani. O ŋun baŋsim kani. One way baŋsim ŋɔ n kani. La. Eh, so ka o pa bilivi ni din nyɛ laa yaɣali maa ŋuna ni di o so chaɣ o zaŋ votes maa. Ah, mɛ no ka n call manager so manager Adams o ku bɛ target ya n nyɛ ti doo maa ni vote shɛm so wula ka ti yɛn niŋ ni o kanna ka wup o tima 5 million ka n call Kumasi n brothers bɛni yɛ ti vote maa n nyɛ din chɛ ka bi lahi lahi nimaani ka di lahi 7 million ka bi zaŋ tima na so ka n suhi tiri maa zaŋli vote di zaŋ laa yuŋ maa n daa nyɛ laɣiri paai 25 million wow ni daa ku call ko ka n ka n vote 5 million votes n saha ka pam miro ka di ŋmani ka di chɛma kamani 1000 binshaɣu votes ni n paai o ka n vote n ti chɛ o N daa vote n ka o ti pa garima 300 votes. Okay. Ka n yɛn bee lan vote. Ka ka bi gbaai awards maa kpari. To. Ka n chaŋ awards night maa n chaŋ ti ʒiya ka ya bi zaŋ ti ma fine bɛ mi zaŋ ti o yaa n bi mi n bi mi o ni bɔri binshɛɣu ka chaɣ ti saɣim ti laɣiri maa shɛm. Okay. So award dance maa award night maa ma ŋun bala ŋun daa ti la ka n ʒiya ka bi ti boli Best comedian of the year mm. Agbogboloshi mm. ka yɛn ni bɛ ka bi ŋara ah. ka chɛ n guri ma soya ah, to last ka ku guri ma soya gu organizers ŋɔ soli ka gurila yin soli ami o daa bilifin ka o ni tooi ku luhi ma mi bee ŋuna mi ku luhi ma ka n tam ka o yɛn teei ma n pa shɛli a ni yɛli dee a je suhudoo Jɛma la puuni maa bee ŋmahili. Laa niri n-nyɛ ma ŋuna. Entertainment din yaɣa zaa maa na ʒi m-bɔri ni di maha. Laa n-nyɛ ma. So o ni daa ku piligi la ka n gba yaariisi maa mi hee hee daadam ti zaa pun bela la. Ai nyama ti ʒila loyi gbaɣinli paɣa store ka bɛ ti buɣi kuɣusi ni da tili kaba shɛba karantinima. Ah! So kamani yina joini ba gba yɛn ŋɔ bayin Yaakubu ka bi chani maa. Ah! Ashee man man kubu ka bi kanna maa. Daabihi n-daa faama bahi. Ka o dii chani ni bi ŋari bi ŋari a bɔhagu bulo shimi ka bi ŋari ma zaŋ ti man di saha n-nyɛ ti du radio station kamani yɛli a ni diri fiila shɛli maa zaɣ kurili n-nyɛ a bi diri fiila la bee di niŋ ka m bahi gara hankali maa din chaŋ mi nyari binyɛr shɛŋa ka a bi nyari li maa because bɛ tim ma maa award bɛ tima mi. A ti zaŋ di shintɔni zaŋ doli ma maa, mani n-ŋar a. Mali to kamla yiŋ ti deei bini maa, ma koliba maa zuɣu ka a kuhiri ma. Ka n ŋɔya, m bi bɔri ni ti niŋ gbaliŋ a kpahim puuni, domi ti deei tibili ni hali i shili malibu zaŋ kpa award maa polo. Man yi dimaŋa ni convoy ninvuɣ shɛba ban daa doli chaŋ di binshɛɣukam o daa gari a kpahim puuni a saɣi ti ni kaman award maa di daa shiri veeni a. Brother shit a yɛ binshɛɣu shɛli m-beni ha Naawuni pini ni be shɛm maa di bi doli di simsi yaaka zaa Naawuni ku yɛn taami taami o wula biɛhigu ka a be a yɛn ŋun daa to din daa yiɣisi o suhu maa too much maa n-daa o daa dihila o maŋ vi shɛli. Din nyɛ dini? A gba bi a na chana awards night ni a ti nya a ni di bee a ku di. Naawuni zuɣu ka kpe loori ni loori shɛŋa din mali gilaasi ka bi yihirili ka bi yihiri bi zuɣu ka o ka o du n-ʒiya ni o India wɛ n na chana a award deebu ka yi na bi mi bi yɛn ni nyini yɛn di ka o ʒiri n pun weeviri niriba O ni o India wɛ India wɛ ka bo busimia maa Di saha nyɛ daa tam gba ka ma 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 moto pisila race bɔrɛ taɣibu ka nyɔhi ŋɔ ku nyɛ nyaaŋa gulugulu ka ti kana paaba n gariti bi zuɣu ka man lihi yaari o ku ta di ŋmaya bee bee zaŋ jaŋ tam loori nyee zuɣu ŋɔ ka o ku du n tamya la n weeviri niriba ka ti kana ti paaki. I believe din daa cha din nyɛ zaman ŋuni o daa mali ka tom kana ni jilima mm. don o daa yina CRV ni ka o daa bɛ maa bee loori gba n ti pahi loori nima ata n daa dolo nyaanga maa mm. ka ti mi gba daa ti gba daa yina domi ti moto kura ata n ti pahi moto palli ti gba n daa ku piɛ n doli tabi na a gba bi o moto kura ata ta eh, ti pahi moto palli zaɣ yini ti gba yibna n daa nyɛli oh, ka n tom man daa ŋmɛ ŋmɛri shɛli ʒi moto maa zuɣu maa gba daa ŋmanila irin present so n daa buya pam ma daa ku bi lihiya moto maa zaɣ kurili n nyɛli anyway gba nyɛla ni bi shɛba ban daa ta best actor Brother shi a di ŋmɛ n jilima maa n fɛ ka best actor best overall overall best actor of the year to a bi pahi overall di ŋmɛ kama bɛ ni ada bright papa mi ka bi zaŋdi taa ka chɛ di yɛn nyɛ overall best actor din ŋun ŋuna ni oi niri na kpa Chineke Ni ŋun o maa niŋ dari bi bɔhiri ba ka chɛ n gba di yɛn bɔhi bɔhigu. N yaa tooi bɔhi bɛ kaman ka. A nya bɛn yɛli a yɛtɔɣa shɛli bɛn yɛli ŋɔ maa hali a wɔɣisi maa kaman daa faali li. Lala. Ma ni yɛn nyɛ di bini di cover kaman a bi yɛn niŋ ka niŋ shɛli ka a doli links maa vootiri maa din kaman ti nya ka zaŋ a wuhi n friend so ah Ya ka yi ŋɔ zaŋ ŋɔ niŋ awards ni ka m bi mi li ya. Ya ka di ti ka lihi ka di yɛn Northern Entertainment Awards. Okay. Ah, so ka n lihi di ni mani Mr. Mhm. Ibu Labzɔrɔ. Mm. Mɛ ti zaŋ ŋɔ ti shɛm. Mr. Ibu daa bɛri. Eh, ka Labzɔrɔ bɛri. Yes. Mɛ to ŋubili ki yɛn zaŋ ma puhi ma. Yi zaŋ ma ti shɛm ninsal shɛm maa. Baɣa yiri ku daŋ ma n ku bina n ku beni ka n chani ni. Okay. Because ka nya bozo ka a ku chaŋ ni dom bi beni. I'm understand Dagban halli. Oh. I'm no, understand, I'm understand Dagban halli. Ya gba n ku mala Dagban halli. Dagban halli. Eh. Ma Dagban ka ti be ma. Eh. So ti mila Dagban ba. Mm. Eh, so binyɛr shɛŋa beni ti bi vari kpɛrili. Ah, m ba understand. Di niŋ ka bi laɣim a mini Wagwe comedy. Uh-huh. Ka bɛ nya Dagbaŋ halli nimaani, ka bɛ ti laɣim a mini Mister Ibu mini dee labisi o, ka a nya Dagbaŋ. A bɔ Naawuni bi malila Dagbaŋ hala bee? Ayi ka ba Huawei hali bɛ laɣim m mini o simpa competition ni yɛn wami n-nyɛ o. La? Man yaa ka n diɛmdi ma. So bɛ ni zaŋ ma ti pahi shɛba ni maa kamani ni yɛli Dagbaŋ halli n lihimi ka di kaman ka n sayisi m-bala. A bɛ yaa. Bɛ yaa yaɣimi. So di bi tu ni bɛ ti zaŋ miri ba ni ti kpaɣi bo hali yi di li ka chɛ ba. Din tooi niŋ n tahi ba baɣa yiŋa bee n tahi ba di afa yiŋa a gba so din daa chaɣi n zɔri di dabiɛm maa baa ka di kanna ka ibu ŋun ti a bili bi daa bi yɛli o gba ka zaŋ o niŋ ka n bi vootira ibu votes di daa bi kanna so ka m mini labi zɔrɔ n daa vootira so awards night maa ka bɛ network maa niŋ bɛ kama bɛ daa bɛ gba ma bɛ gba daa kparimi bɛ kparimi di daa zɔya ka bɛ vote bɛ awards maa vote maa niŋ problem ka di ʒimi Vodafone Vodafone kpali yɛn vootira MTN bi lahi tooi vote so ni daa zaŋ chance shɛli dili ka chɛ Labzɔrɔ so Labzɔrɔ bi mi ka n vote na ti garo din nyaanga ka Labzɔrɔ daa ti ni bi daa zali maa so ti ku garo hali o kpee one vote Di lan yɛn. Ban zaŋ to. So daa ku nyɛ strictly yes. on once ka bi nominate ya yi zaa yino kam ni tooi di. Yes. So votes maa n yɛn goligi. A ku gari one. Oh, okay. So kan ga Labzɔrɔ a yi daa check n daa gari Labzɔrɔ more than kaman 500 votes. 500 votes. Yes. Wow. So ka bi zaŋ ti ma. So the, the, one thing maa nyɛmi maa n pa actor. Tambugi de a drink maa. Di ŋmɛ di na. Di bi yoora. Ka a di ku kpaai chaɣ n-dii gbubi li foora. Paɣa suɣulo, paɣa suɣulo ti a ni booi niŋa. So ni booli ŋɔ maa ka a lee sipira ka di chani viɛnyɛla. That's nice. So tom li. Di bala. Tom li. Drink maa bala. So Ti mi ni kaman lesi ti kana tuma maa baŋsim, ban nyɛ di baŋdiba ban ni tooi yɛli. Amaa m bɔri ni a baŋ ni kaman a gba kpam maŋa, kaman di gba pa saɣiya ni a gba pa ku zaa a gama zuɣu. Di mini kaman yi ku tumda so ku bahi be a tooni bee so be di puuni ka ti a, bɛ sokam zaasa malila o saha. A yuli the year under review maa kaman. yuli shɛli din a ni daa niŋ the sum of sin shɛŋa din daa din gba daa ku saɣiya ni kaman bɛ tooi n ti a lala vote. To amaa bia ŋun bɔri zoobu ŋuni n-tiri o kpambi jilima. Di zuɣu lala jilin shɛli a ni sɔŋ nimaani maa kpaŋmaŋ pam ka a kpaŋsi li. A nyɛla baaŋa. Yes. Saha din ka a kpe baantali ni? N kpela baantali ni 2022 ŋɔ di ŋɔ September 14 daa bala bee? Ka a kpe baantali ni? Naam. Bɔ n-kpɛhi a di ni? N daa kuli gbihi n yi biɛɣu ka n suhi tima ni n lɛbimi baaŋa ni n lɛbimi yili ʒiina. Ka di nyɛ a pun bɔhi li mi? Man na ʒini mali nia ni n yili yila. Lala dee maa. Bɔ n-daa kuli kpiri ka a feeling kaman no a na ʒini niŋ yila amaa zuŋɔ shee n-lee baaŋa di bɔri ni di je zaa. Naam, din daa kana shɛm daa nyɛmi n daa ʒimi ti tɛhi yi di tu ni m bo binshɛɣu pahi acting maa zuɣu. So ka lihi ya m mi n lɛbi kpalu m mi bee n lɛbi teela kaapinta beni yɛn ku lɛbi li ya baaŋa ka n yɛn lɛbi so ka daa ku ʒini decide hali ka pun create yila daa paai yila 18 lala one day maa noo 18 songs 18 songs one day maa Yila pishi ayika dahin yinga dahin yin ko. Nyɛ ŋun bi niŋdi yila maa. Man ŋun na ʒin tɛha yila. Ŋun na ʒin tɛha yila zuɣu maa. Ka a pun ŋma n-sabi yila pishi 18 ayika. So ka lihira ya no di tu ni m piiri zaɣ yini chaŋ ti ŋmɛ li. Okay. So di week maa n-no ka n chani Kumasi. Ka n prepare chaŋ ti ŋmɛ n yilli ŋɔ Kumasi polo. Okay. Because lala yilli maa pun di viɛli pam di bi tu ni ŋmɛli yiŋ ŋɔ. Da. Di mataba yaɣa. Yeah, di yaɣa yiŋ ŋɔ engineers maa zaa. Amaa a mi ni Makasi ŋmɛri o yili shɛŋa yiŋ ŋɔ. Fansi ŋmɛri o yili shɛŋa yiŋ ŋɔ. Man ni kpɛm baantali ŋɔ shɛm, baantali maa gari bi zaa baantali. Da. Man yaya ka n diɛmdi maa. Bi zaa ha n gari baantali. So a ni chaŋ yili din ka a daa ŋmɛ? N chaŋ ti ŋmɛ roundabout. Roundabout? Yes. Bɔ mi nyɛ roundabout? Lala yilli maa title n-daa bala. Di title n-daa bala. Ka di ka di di daliri nyɛ dini? Di daliri daa nyɛmi kamani yiŋɔ ti ni gindi roundabout ni shɛm. Yes. A ni tooi toli ka ti? Di beni di daa chanimi ŋɔ yaa. Yuli maa kamara ŋɔ? Yes. A nyɛ okay. N baaji ŋɔ maa brand baaji ma di chaŋ ma shɛba bɛni ni woluɣu waste to n gba baaji waste so lala way maa to yuli maa kamara a nyɛ din daa chani shɛm yes the freestyle di daa nyɛmi roundabout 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 biɛhigu puni malila roundabout Garo zuɣu malila round about, nyɔhi ni malila round about, to amaa fan shɛŋa beni di ka round about. A nyɛ o ka chaŋ ti kpuɣi round about, laman shɛɣu round about, round about, stadium round about, round about, n yab da kpɛm yiŋ round about, round about, eh, chɔɣu round about, round about. Di ŋmanila fan shɛŋa beni di ka round about. Ka shɛŋa shɛba mi round about nyɛ tarata taaya ka shɛba dina beni loori taaya a gba shɛba beni kuɣu titali ka bɛ yɛn kpuɣi na ti sɔŋ ka gindi li din yɛn nyɛ bɛ round about so lala yili maa di daa chani Naawuni zuɣu. O shɛba beni ban ka taaya bɛ mi ka round about kuɣuli ka bɛ ku yɛn kuɣu karili ka bɛ ku yɛn zaŋ ka gindi li. Round about m-mali. So a hit song. Eh, hit song di daa chaŋ pam. So ka bi. So laa yili ŋɔ tatabti pishi ayi ka ka a daa ŋmɛ a sabi ŋɔ bee bee. Di tatabti n ku n ti pahi di din gari garili ni di gba ni gari shɛŋa. So no more than Alan chaŋ freestyle. Freestyle. Round about round about. Round about. To di mali saɣibu to ni bɔri round about. Okay, round about. Okay. Round about round about round about round about round about round about. A wumda biɛhigu pun malila round about garo zuɣu malila round about nyɔhi ni malila round about to amaa fan shɛŋa bɛni di ka round about. Round about. A gba eh pɔi ka n pili chɔɣu round about round about. Round about. Stadium round about round about. Abelipere round about round about. Lamanshɛɣu round-about. Round-about. N yab dakpɛŋ yiŋ round-about. Round-about. Di ŋmanila fan shɛŋa bɛn bi ka round-about. Round-about. Ka shɛba mi din nyɛ tarata taaya. Shɛba din bɛn loori taaya. Shɛba bɛn kuɣ titali ka bɛ yɛn kpuɣina ti sɔŋ ka gindi li dini yɛn nyɛ bɛ round-about. Round-about. Na ban Kaya a single maa hit ba. Kai ka single bil. Ai nya ban tula ka ko le. A gba video tili. N na bi ŋmaa n na prepare li mi. Inna. Oh round about. Round about. So di ku laa yilli maa beni. Wow. So after laa yila maa a ŋmɛ yili shɛli pahi bee din na ku nyɛli? Yili shɛli daa ŋmɛya ba di daa nyɛla feature. Di daa nyɛla feature. Baan so n daa wum la round about maa ka ku niŋ nimmohi ni shee o feature o yila ni. To yili dini m bɔŋɔ? Laa yilli maa nyɛla n yura bala maa. N yura. Okay. Laa baaŋ maa bela Kumasi, D-boy. Oh, bɛ ni ŋmɛri shɛli video la. Yes. Video maa. Video maa. To daa bo n shee ka di wum o pam. Lala? Ni ni yaŋ o zaa ŋun man ka o ku bɔri ni n fichi. Wow. Ka yaa ni nyam kaman nini ni tiɣi baan so mi no di ŋɔ Ibu Ibu ka yɛn A nini ni tiɣi baan so ŋun nyɛ Ibu. Ibu. Ŋɔ gba niŋdi yila ka di mali yaa. Lala? Ai. So o daa ku tima ni n ku lihimi tamaya nini ni ka o ku yɛl o ni bɔri laɣ shɛli ka o yooi ka ti fichi mi o di ŋɔ chaɣ n zaŋ Ibu ka ti pahi ŋmɛli. Daa yila maa n tooi niŋ a part maa biɛla ka ti wum. N part maa din ku nyɛla mali mi di nyɛla love song. Love song. Ehe, so yurilim yila n nyɛli. A gba bi di chɛnimi n ŋɔ. Baby dim solo timo close. A gba bi di chɛnimi n ŋɔ yaa. Baby girl a baani. Ti ma noli ka m mɔɣi. Yaa ti ma noli ka m mɔɣi. No pilima baby girl ehe. A yɛli baby girl. Eh, di nyɛmi ŋɔ baby girl a baani. Ti ma noli ka m mɔɣi. Yaa ti ma noli ka m mɔɣi. Ti ma gbuna ka n ŋmahim. Yaa ti ma gbuna ka n ŋmahim. Ti ma biɛha ka n ŋmiri. Yaa ti ma biɛha ka n ŋmiri. A bini ŋɔ veeni zuwari baro. N di bi zaɣisi ka n ŋubili kama boro boro. Nyini nyɛli nyini nyɛli paɣaba zooya amaa nyini nyɛli nyini nyɛli Nyini nyɛli nyini nyɛli nyini nyɛli Nyini nyɛli paɣaba zooya amaa nyini nyɛli nyini nyɛli Nyini nyɛli saɣimiya ŋuni nyɛli ŋuni nyɛli Ŋuni nyɛli ŋuni nyɛli Ehe so laa short one maa ka n daa pun niŋ niŋ din ni so ka O di wa din ban tali a kpɛna ni yaa round about ka yɛltɔɣa bihi maa ni binyɛra binyɛra shɛŋa ŋmiribu o fo a bɔri ni check rappers round about oh okay So di nyɛla Rappers, deei bino rappers run rappers about. run about. Eh, rapper ŋun ti nima ni gilo kaman di run about. A nyɛ o. So di di ba nyɛma yila nim maa pirigili bɛni di nyɛla battle sound nim gba. M mali m mali yi shɛli di turila di battle a battle maa turila nanima n turi afa nima Okay. n turi politicians n turi Zin niŋdi ba. To. Ka turi pa gɔra mini Ka dagɔra. Bozo ka bozo ka a yili jila n turi lala niriba ŋɔ. Ka tubi nyɛ n saɣisiri ba. Ka wula ka di chana? Di chanimi ŋɔ di Tumo close. Di chanimi ŋɔ yaa. Politisa so ŋun bi gbubi o niriba viɛnyɛla bahi yoli puhira na. Ya bahi yoli puhira na. Naa ŋun bi gbubi o niriba viɛnyɛla bahi yoli puhira na. Bahi yoli puhira na. N zin niŋdi taba ya bahi yoli puhiri ti na. Bahi yoli puhiri ti na. Na so Kana a yɛli ŋun so ŋun yɛn tabi so ka a yi shɛŋa a zabiri ŋɔ maa. A ba producer nyɛ bin niŋdi Ma tom pun maya manager ba. Manager nim yi polo pam ni ni bi ku zaŋ chaɣ n baan tali chaŋ zuɣu. O yɛtɔɣa nyɛri Agbogbloshie Agbogbloshie 10 musician. Yes. The rappers run about. O yɛtɔɣa m-bala. Ma hali n daa ŋmɛ yili shɛli sɔŋ gba so wawu nim ni daa ni ban kan yili yili shɛli N na tula kanna to di n na gba kanna di beni zuɣu. So ti deei tibili ni kaman lala yili shɛli bɛ ni zuɣusiri noli maa m pirila a daŋ zaasa nyɛ NDC la zuɣu ka a ŋmɛ li di yɛlimaŋ nyɛla dini? Bɛ ka ka NDC nim nyɛ? Din ŋuna saha ŋɔ paati yɛla pa to pam. O paati yɛla pa to pam. Paati yɛla pa yaɣaya. So bɛ yɛri shɛŋa ti ti di bi lahi a nyɛ ni ʒiya ŋɔ hali a yilli maa a lihiri piligu di di bi tuni kaman so kuli wumli gba especially NPP niri wumla ka baŋ ni di bɛ yaɣa shɛli because di piligu maa chanimi ti mini ban daa a gba ti mini ban daa vooti ba. A ni yɛri n chani shɛm. So laa freestyle. O so di zuɣu ka a zaŋ deei fansi gadan fara yi yila ŋɔ ni yɛri yɛtɔɣa maŋa shɛm. Yila ŋɔ ni mali yɛm bahingi shɛm. Ka a zaŋ to m-bɔri ni n nya a ni tɛni fansi gadan fara yila maa n ŋme shɛli ka NPP nim zuɣusari na maa m bɔri ni a niŋli ka wum. Di freestyle. Ma din ka n yɛri maa to di nyam ŋɔ yaa. A'uzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahman rahim. Di chanimi yaa. Ti mini ban daa vooti ba ye. Ni bɛ zaa gbaai a ye. Ni ka ti ni na ku diri wahala yo. To amaa chɛ ka vooti biɛɣu ti neei ka ti wum ka so yɛli ni wɔbigu. Ti ni liri ba ni karanti, ti wahala ŋɔ ti ti wum ka bɛ yɛli ni wɔbigu. Ti ni liri ba ni karanti, ni nana n-nyɛ ti din zaɣ titali. O pola ti ni o ni bahi ti yoli. Ni nana n-nyɛ ti din zaɣ titali. Sahakam zaa o guri ti la soli. A faŋ ni palli ŋɔ o bi mali, n faŋ ni palli ŋɔ o bi mali. Gootanima, mɔɣanim la zaa o bi gbi. A nyɛ din chaŋ shɛm so din bɔŋɔ di taali ku nyɛ O go taali taali ka taali ka di program chie ku kara yilli maa so di yɛn bahimi 2014 ka yɛn bahi 2024 2024 ka yɛn bahili wow Wow. A lahi ya maa ni bahi because ni ʒiya ŋɔ recently n yila paai kaman 112 112 ni ku ŋmɛ yili shɛŋa sɔŋ 112 n nyɛli so ni yɛn pilli bahibu gba ni tooi ku bahi n freeze System shɛŋa beni a baŋ ni yɛli shɛm maa kamani ni yɛn pii yila nim bahibu ni tooi ku bahi freezibi kamani YouTube mini di tabi tabi maa zaa ka n tooi zaŋ one day n bahi yila 45 So din yɛn freeze system. Eh, din ko because ni ʒiya ŋɔ n baŋ tali di kpe yɔɣu pam ka especially n followers ti pahi ban doli ma yila to ni kpe yila ni n lahi nyɛla new fans yes Ka bɛ ku yina n-taɣi deei ma. Kaman na bi understand kaman a kpɛla yila ni a saha bee a ku kpɛmi kaman ni a ku a ku kpɛmi. Bra Rashid, n zuɣu ŋɔ daa daaya. To baantali biraani man lahi ri biraani maŋ yina ni ni baantali maa a nyɛ bin yɛri shɛŋa n bɛni maa so ai ti di yihi nini pam ee. Ok so pumpɔŋɔ a yɛli kaman dee irin party party yɛtɔɣa niŋ tom di zuɣu a di jɛla chɛri yɛtɔɣa di mini a so battle biɛla ka di nyɔɣa NPP maa to zuɣu ti deei tibili a mali movie ka di yuli booni Ghana miya ka to ŋmɛ laa yili ŋɔ maa ka daa di zuɣu ti yɛn yɛli ni kaman ihi a ku yila polo n pi yaɣali ti bi yɛli tam ka di Yi shiri mali ya maŋa hali niri maa shiri lihi ni shiri pii yaɣali gba di shiri ŋmɛla ya maŋli yɛn nyɛ ba a nya binshaɣu shɛli n biɛni hali di ku tuni kamani n di ʒi laa picha maa ni kamani ka ni ku yihi ni daa vooti ni daa ku vooti maa na mali di picha Ka di ku yahi ka sokam nyɛ ni a vooti paati shɛli. A yɛn ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba kamani wula ka bɛ floating voters bee wa ka eh, floating voters. Man ŋuna man man yihi nini pam. La? Man yihi nini pam ni so tooi ku gabi ma. To. A gba bi so a ku deei n ku deei n ku nyɛ gomnanti deei ka yɛn gabi ma man yɛn gabiga ma. Man yaa ka n diɛmdi maa. So a ku tooi ku bɔɔsi ma ni laa ka man be. So a ku kana na yɛn gabi ma yɛn gabi wami ka pii tim. A gba bi so di ti paati shɛli din ku kana a yɛn yɔmaŋmaŋ daa yɛn gabi ma mi ka n gabi o. Ka vooti dee ŋun ku ʒiya ŋɔ to saha di ŋɔ gba pa gabi ma m ʒiya ŋɔ to di saha ni pa taamiri shɛli maa ti dee tibili di dee a daa nyɛ ninvuɣ so ŋun zali premier bo Ankara wula ka daa chaŋ Ghana miya movie premier wula ka daa chaŋ di daa chaŋ kɔŋgɛ di daa chaŋ di daa bala di daa bala di daa bala di daa bali pam Ah, bɛ yɛn ni bɛ daa faami bo ni fama ŋɔ lahabali ŋɔ machɛli nim kurili ŋɔ machɛli nim to bɛ daa bi faa di ŋɔ bɛ yɛn ni kaman. Programs ni puuna ŋɔ maa di di mali dee eh, di di mali nam din di yɛn di dee eh, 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 yaa nayili. Kaman programs ni ku puuna a bi ku niŋdi program kaman ka ka so so kuli bi kaɣi o nini lihiri ni lala program ŋɔ maa nyɛla program shɛli din yɛrila dee Ghana miya eh, movie premiere Ankara Inside di Kwale yɛlimaŋli nyɛla View dini. Bra Rashid bɔhi ŋɔ maa di tuni ti di niŋ solaatu pa di zuɣu because di yaa kpɛm kpɛm yaɣi La. A nyɛ show Naawuni ti ya ma n zuɣu shɛli o daa n show n nyɛli bee ka pa n show di yaɣa pulibu man yɛla ka Ni dee ku bɛ ma dee ku bɛ dinni o daa n show so invite ma bo di yaɣa pulibu Wow. Naawuni ku ti ya ma n laa zuɣu maa Kuala View ni chaŋ ti kpe Accra show maa dabisili na o paai ka bɛ yɛli ni ti yihili labisi Bukum Arena. O ni yihili ni from Kwale View n-labisi N-chaŋ Bukum Arena. So n brother so Vanderpool the guy so daa bi yi Gadam Nation kpe 69. O so daa yila la? So daa yila. Wee ti ni daa ti ni daa ku yi kpɛm din ni maa n sɔŋɔ n sɔŋɔ ka o yi maa. So laa Vanderpool maa Ŋun daa yɛli ma ni bɛ ni yɛri shɛŋa ni ti ku take mi normal n chaɣi ti na test kpɛ maa because first man first Accra show n daa na bala so ni ti ku try ni kpɛ maa o mi nyɛla ninvuɣu so ni respect pam ka tiri o jilin shɛli din ka zaŋ buɣisi so o ni daa ku yɛla ka di ŋmɛ n zani show maa dabisili Ban ti yɛn ni di daa pulim maa, I believe n ŋɔ ti di ti yaɣa ban ku hey hey ni mɔya n bala. Show maa daa kpɛla kpɛri shɛli kaman kaman man maŋ daa shiri understand ti daa shiri yihi labisi Bukum Arena maa di daa naan so because bɛ daa ku yim na. Man niŋ show ka yɛri maa pirigili kaman ka bɛ ku tiri ma lahabali kaman show ŋɔ ti na ʒi n-nyɛ di kpee ka tom ninvuɣ shɛba kpe dundɔŋ maa ni ka bɛ na ʒi n-kpe Kwale View maa. N ba de n brother so Alhaji Latifu Accra n ku bi n ku bi zo ʒiri o paai kamani 15 years chani 20 years Accra ka n ti chaŋ ti invite o show maa ni ka o yɛli ni ŋun bi mi Kwale View ka bɛ kunkpaan daa maa ni ka ni ŋun bi mi din be luɣ shɛli ni shee o ti bɔhimi kana amaa o daa kamina o daa vihimi na so man daa ʒila ninvuɣ shɛba a yɛn Vanderpool maŋmaŋa o daa yɛli ni o bi lan chani ni chairman Abio be nimaani Bundles Tupac So man daa ʒi ninvuɣ shɛba kpɛna dini maa, kaman dundɔŋ maa daa niŋ daa lahi mali di biraani ka jilin shɛli be din ni. So ŋun ti ʒini n-kurikuri o bee o yɛtɔɣa kuritana nti yɛli ni fa n-ŋɔ ka din ka bɛ yɛri maa. N-ŋɔ bɛ ni daa yɛn bu ma la. Ti naan paai nimaani ka di yi niŋ ka di nyɛla dee di daa bi flopi binshɛɣu Di daa chaŋya a ni daa bɔri li shɛm. Di daa chaŋya. Ka di chɛ wula ka a daa zo n-kula Tamale ka bi lahi chɛbisi so? Bra Rashid, din ŋuna lahabali ka bi taai maa. Bia, naa daa va tiŋ pam. Naa daa kuli sɔɣimi kpahi baaji. Ni hali a ni daa kpe, a ni daa kpe, a ni daa, a ni daa sheei so sani maa maŋmaŋ ŋun daa bi mi tam shɛli a ni kpɛna Tamale. Abba, ŋun daa zaŋ ti zaŋ ma ti ŋmaai tikiti ti ma. N to bi lahabali maa n-lee Lahabali wuhi shɛm bala. to din na Kuma la bɔhibu. Ma ŋɔ bee din na gabi ma maa. Because n bi nya ka n daa dii doo n daa dɔɔjiya maa ka pam ka zaɣ karili n ŋɔ maa. Ka ti To to ka ti nya a dɔɔji maa di mini ti mi shɛli ŋɔ maa ka ti lee zaŋli maɣasi tabi nya nya wula. Yi ni daa dɔɔji dɔɔji shɛli di daa ʒimi ni di ti niŋ show na ni ban ŋuna bi niŋ show na shee a labi ka a zuɣusimli ni dɔɣim gili ni shee di labi gili puhi ŋun kam daa kana show maa ni. Show maa daa naala asibiri biɛɣu alahiri ka n gili puhi. A tani n-lan gili puhi. A taya ka yaari yɛn ʒe ni yina ka di puhi. Ka wula la. Asibiri dali ka di daa niŋ. Ka n puhi. Ka n puhi. A talaata ka di ʒiya ni yaari yi lan yina puhi. Di bɔŋɔ din puhi mi yaɣa ni puhi la di yaɣa yi zaŋ li m-puhi a baabuu ni mɔɣu ka ka di. Ka maa daa lee niŋ ka bɛ bɔri a ʒiri bi puhi a o. Saha shɛli di tuni kaman jɛjiri tiri soli ka bɛ bɔhiri o gba bɔhisi because lahabali shɛŋa la ti bee mi a ni chaŋ ŋmani gbaai na luɣili. Eh, ma di maa mi a n producer ŋun nyɛ Hype Media CEO Isa Sandabli maa mi ni date kaman ŋuni n-di. Especially cham ka o update li din baŋ problem. N nyɛ n tuubu shee. Man ku sula duu maa ma mi ni chana. Man nyɛ n tuubu shee. Ŋun yɛn laɣim bɔhisi maa tuma ka naan chɛ ninvuɣ shɛba ban gba ku sɔŋdi ban gba ku zaŋ o tiri ti ti page. Okay. A ni Accra bobu maa ya, Brian bu ma ŋuna. Din ku nyɛ lahibali kpani ka di shiri ku neei n-doya. N daa tila man daa tiŋ maŋ problem. To, problem maa nyɛ dini? N daa chaŋla Accra maa n show maa yɛltɔɣa ni ka n daa na chaŋ ni n ti kpe. So Accra mi malila acting groups ka bɛ gba lee laɣim laɣim taba n-lan pu taba buta yaa. Ti mi Adamok, Damma, Shesuɣuro. So bɛ ni laɣim taba ʒiya maa buta maa zaaha bɛ naŋgban yini di bi yaɣi la. Bɛ ŋmanila jaŋkuno mini jaŋgbariga. So yi nya o kpee shee o guui nɛma maa birim maa ka n chaŋ ti shee luɣ shɛli polo. So o sheela Adamok. So o di shee Adamok n yɛli bɛ president kaman ni kana ni nti niŋ show ya ŋɔ shɛm. So di zuɣu n ku mi yi mi nya m ma bihi be ya ŋɔ di tu ni n deei m mali ya shaawara. So din che ka n ku kana maa ka o din ŋuna a ni ku kana ŋɔ maa di gbaai m maa. Bɛ lahi yɛli ma ni groups maa nyɛ dibata so di tu ni a zaŋ ma gili ka ti puhi zaa. President wa yi gɔhi je di saɣaya ku kuli maa kuli maa a yi yi ni ku a ku nyɛ ti ŋɔ maa ni puhi bi zaa n zo nim bala yi ku nyɛ ba di naai maa. Kaman gili niŋ organisation di daba ata because n daa paai 4 days ni ka kuna ni n ti mali shili labi show ŋɔ ni. Man kuli mi na n mali shili labi show ŋɔ ni n labi alaamisi n yi biɛɣu zumba. Ka ti ʒini nti labi ʒini meeting ti mini la Adamok president bi Adamok nima so ka ti labi gbaai gbaai no din ŋuna ni daa pun ku yɛli yaa nyɛ nyɛ yɛri maa nyɛba ŋun yɛli ni no ni o daa yɛli yɛli ba ŋuna ni amaa o lan labi teei ba ashee ŋun bi gari bi so dundoli gbuni. Show maa dali ka di saha ka ti release tikiti ti ti ba ka bɛ ni bɛ yi kana ŋɔ bɛ yɛn tila group yaa ka za tikiti ŋɔ ka ti ŋɔ ka mi gba zaŋ ka ti ti ba o bi tahi tikiti maa Friday maa Saturday maa ka o tahi tikiti ŋɔ Saturday maa kamani di zaawuni polo gba ka bɛ kari tikiti ŋɔ labisina ka lahabali paai ma. Ka n kpuɣi foon kooli ban kari tikiti maa labisi maa na n mi kamani n respect o pam so ka n kooli a chairman ka wula ba n wumya ni bi zaŋ n tikiti maa ka yi karili labisi na a daliri din zuɣu ka n chaɣ ti ku karili labisi na a show maa ti bi mi di yɛla president daa yɛli ma ni ʒiri ka o ŋmaa o bi yɛli so o bi yɛli so mi to chairman zomi Naawuni sani n nyɛ man Maa bi mi ya ŋɔ yɛtɔɣa, so n shu o maa n chɛli niŋ a nuu ni. Di yi bi chaŋ viɛnyɛla, biɛɣu n-chiya maa n sa yɛn deei hachi. Ni yɛli shɛli ka m mini o lan lan niŋ taba ka ti kaati. A ka dɔn hotel ni ashee daa ni duɣim mɔni ni n ti ku yina floating ni ka bi ŋma n noli. N kuli bu ma bu m biri ma zaaha. So ah man domi ka girl so ti call ma. Ka bɔɣa ni n gabi ya n bua. Mɛ ŋuni n bɔŋɔ ni di ni bi meeting chairman o di ŋɔ ŋuna lahabali kpana bala chaŋ kana bɔhi mɛ ah di saha piɛhili gba bɛ daa maa shee o wumli mi ka jɛli o yɛli mana ka bɛ di so di yɛltɔɣa zɔn zɔn gili ni di saha ma ni o lan kpuɣi foon kooli chairman maa chairman ka ah n wumya lahabali shɛli di mi bi niŋ ma nyaɣa naa naa n bu ma mi bala Tahi bɔɣa n-tuma. Naawuni zuɣu a yi yina tiŋ taai daŋa, a ni kooli yɛlima ni a chanimi Naawuni maa, Naawuni ŋun bi diɛmda. Afanim maa ti miri ba shintɔni maa mali yaa pam ka a zaŋ a ti zaŋ a nuu kpɛhi din ni maa. Mali ooi, famiya maa. Mali lala yɛtɔɣa din ŋuna di shiri duɣi mɔni. Di saha n-nyɛ n kooli Vanda Pojero. Ka o yi ni puni ni o yɔhimmi maa ni di ku ka taali ni di ku tooi ku bu ma. Ma noo lan maa mi ka n lan kpa foon lan call chairman, chairman zom Naawuni chɛ n taali pam ŋɔ. Man bi mi yi shintɔn shee yɛla so ni din ti ʒiya yi bu ma ŋɔ maa yaa n jɛfiri man ka lan show niŋ ba din ti ʒiya bubu yɛn bela din ni man nuhi ni naba bɔŋɔ. To di ŋuna a nuu lan ka shintɔri maa ni a yi kuli naai ka ti ku taba mi to alhamdulillah mi alhamdulillah oh. Eh, ka n pa paɣa Naawuni ni mi to yi ʒiya ni n kuli naai ka di ku taba ŋuna yaa ŋuna Di tu ni n daŋ yiŋ labbu. Naa ni mali ba. Yi kɔna. Ka ti jɛma maa sometimes you see nyintahili maa chɛ ka sometimes di duɣira. Di duɣira. Di mi ŋmanila nyintahili maa saha shɛŋa bɛni ti lan vurili mi yaɣi. Di ti vuri yaɣiri maa. Bɔriti biɛhigu ka saɣindi biɛhigu. Yi tooi ku daari taba ka di chani viɛnyɛliŋga amaa di pa di pa ku paai ka di nyɛla kaman m pirila m mini ŋumbɔŋɔ n-diri chi zuɣu di man tooi lahi di di saha di bi maani biɛhigu ŋmanila di saɣindila biɛhigu anyway so din daa kana din daa din daa kana shɛm la asiila puuni a wuhiya ni kaman a daa niŋ nambɔɣu a daa jɛm niriba pam m pirila a bɔri zoobu zuɣu ka daa bi nya li amaa di zaasa yoli n Duuma Naawuni bi mɔŋ a a din ni nyɛ shɛli zuŋɔ ŋɔ m-pa shɛli a ʒi zaa kootu ʒii ŋɔ ni ka di gba pahila zuɣusim shɛli din paagi a maa zuɣu. Tɔ! Ni a mi yi tuugi a yuun la a tuubu shee a bi lihiri a la saaniya bihi yi be a nyaaŋa n-yiɣisira di mali bukaata ni binshɛɣu din daa paagi ka bi paai ka di chɛ wula ka n yɛrila deei a ya di baa baandi toli n yaɣili ŋɔ Kpɛrikpɛritiba nyɛla ban be nimaani n-gba na bɔri zoosim. Naawuni mi yuya a gba yuli ni pa paai shɛm ŋɔ maa, a ni tooi pii so ŋ-ŋoogi n-yɛrila a yuli maa bee a baŋsim maa bela lɔhiba ka bɛ gba tooi zoogi ka a yihi ni ni. Ka daa bɛ ni daa niŋ a shɛm maa, lala niŋsim maa ka a gba naan zaŋ yɔr a sabbu bee? Dimbɔŋɔ din ŋuna din kuli nyɛla yɛltɔɣa ŋmabili ŋɔ because lala bini maa tɔriŋ polo bi mali actors. Ni tɔ draft n bo. Din tooi nyɛla. O a bi mili gba. N bi mili. Okay. Because n bi mili n chaŋ bi meeting bu shɛm but wula maa bi mi di yuli ni nyɛ shɛm. To. Bi laa ban bɔhiri laa bɔhisi maa kaman bi ku yɛlimi bi ban ŋun na mi n ku mali location ka yɛli Agbogbloshie m bɔri o mini film maa ni bee ka ku kana n bɔri n ku bɔri n bɔri ni a kpɛ film maa ni. Bɛ di ku yɛli lala niriba kaman so mi n-kana ka n zaɣi. N na ʒi n-niŋ lala bini. Hali chifɔyinima, chifɔyinim daa ŋmaari filim, n daa shɛbi filim maa. Hali ka shɛba yɛli ma chaajimba niŋ ba ŋ-ŋɔ, ba n daa, a bɔhi ba binyɛra. Man daa dam petro chaŋ. N tom baɣili n friend so bɛni n pahi ka ti chaŋ n ti ŋmaai filim maa n tɛha n konko scenes daa naan paai 20 scenes. Wow. Film 1 and 2 ni maa saha man daa ku ʒiri li maa. Ka n ŋmahi li tiba ka bɛ ti niŋ di premiere gba n niŋ binshɛɣu bɛ bi ti ma. But I'm ready to fight. Oh, you are ready to fight? Yes. Bɛ ku lahi labina ti lee labimi ti So dini nyɛ I'm ready to fight? To fight maa. Ah. So binyɛri shɛŋa bɛni ti ni yihi nini pam. A lihi lala yaɣa ti polo maa bi mali bi waan tin shɛli bi je hee hee yɛltɔɣa. Hmm. So ti ni mi bɔrila hee hee ni bɛ shɛli. Hmm. So din dii chaɣi bi bɔri niŋdi la ah. bi zaŋ bi gɔri zaŋ bi maŋ sɔŋ ni tiŋ ni bi gɔri. So di tu ni bi kpuɣi bi maŋa. Bi ku kpuɣi ma ka ti yina ti tabi sɔŋ. Wula ka bi ni tooi niŋ to mi ti ni tooi yɛli kaman a nyɛla one of the biggest stars from nimaani ka di mali bukaata ni kaman a gba ni nyɛ yɛ shɛli ni following shɛli ŋɔ maa di tooi sɔŋsi ba ka bɛ gba tooi zooi wula n-tu ni bɛ niŋ m-pa shɛba bɛ doli so shɛli din tu ni bɛ doli n-tooi nyɛ a sɔŋsim wula n-tu ni bɛ niŋ din yɛn chɛ ka bɛ gba tooi nyɛ zoosim shɛli a ni nya ŋɔ? Bɛ niŋsim ku nyɛmi bɛ organise film ŋmaabu ka kana ti paai ma ka m na ti sɔŋ. Ka n kana ti sɔŋ ba. N ni mali sɔŋsim because n ku tooi n niŋ alaala ni n ti ba ha ni bɛ lan ŋmaai film bee n niŋ alaala la n zaŋ n maŋ chaŋ ti pahi ni n lan tabi sɔŋ ba yaha. So ban yi ku mali bɛ shee zaa ka boli ma n ti bɔri ni a kana ti pahi. I'm ready. Ok. Di niŋ di niŋ nyaɣisim nimaani n tɛha di ti mabi so ŋun di bolli na n tɛha di o ni yɛli shɛm la n tɛha di yi niŋ ka a bɔri sɔŋsim ka bi di bo sɔŋsim maa di lan ku tooi baŋ. Ɛhɛn, ni ŋun bɔri o baɣa wɔb gba. Ŋuni n-tuɣira. Ŋuni n-tuɣira. Di zuɣu ti yi niŋ la di nya din ni sɔŋ ti. Ɛhɛn, ti dii tibili ni ti ni je saha shɛŋa, yaa saɣiya gba ka a pa mali amaŋmaŋ production house. Oi, din ŋɔ m-po daa brand maa di shiri lu ka o ni ge. Production house, di saha bɔya nyɛ production. Production house wato kaman a malila a dintoli kaman music house kaman movie house kaman ka a niŋdi a maŋmaŋ dintoli binyɛra kaman Ti mali simli, ti mali nyɛ yɛm, ti mali binbombo Din ŋuna din ŋuna bɛ na dii bi taai lala lahabali maa pahi. N ka group ŋuna but I have a lot, a lot of things, a lot of things to do that things. Oh, you have a lot of, a lot of things to do that, that things. Kai asiliminsili kana. Agba n mali binyɛri shɛŋa din ni tooi ku di Dagbanli ka yɛli n mali binyɛri shɛŋa din ni tooi ka ŋmanila n biɛla bee n mali laa binyɛri maa. Bumbo binyɛri ka a yɛri ŋɔ? Yes of yes of yes of course. Eh? Yes of course. No mi gbaai. Yes of course. No, maa maa ni boli viɛnyɛla. Yes of course. Di solo tibo close ka nyo noli polo. Yes of Yes of course. Yes of Yes of course. Yes of course. Yes of course. Baal shi. So so binyɛri shɛŋa yes of course binyɛri shɛŋa beni ka ti M mali malli ka di tooi tabiri sɔŋ na kamani m mali WhatsApp group. WhatsApp group maa ka di tom pu buta. M mali Agbosh team, m mali Agbosh management, Agbosh executive ka naan che Agbosh fans. Ti mali m mali group shɛli din kuli nyɛla fans ti mini n gba nyɛla fan be din ni gba. Because a ni bilivi n group bala maa m pari administrator. Kama ka di nyɛ n guri ma sa fan kan gba lɛbu aris aris aristimate hey ar ar armistrator a nyɛli a nyɛli armistrator so din niŋ ka n pala a bini maa Marisa fan nyɛ n gba bɛ group maa so ka mali group because laa lihi di ŋɔ ti paai niriba 1000 laa WhatsApp group maa ka di nyɛla kamani di niya ku nyɛla dini di niya nyɛmi ti mali step by step a yi bɛ fan maa ni ka ti bɔri ni a labina a gboos team ni di malila yɔri di malila yɔri yɔri o di malila yɔri yes ka a yo ka labina a gboos team ni ka chɛ Ti a niŋ li intensity. Intensity. Eh, a ko n join a bush. A fan maa ŋɔ a ti ko beni ku nyɛ amaa team maa ni ŋuna di mali yɛltɔɣa shɛŋa ti ni gbubi. So yi mali yɛlli ka yi chaŋ ti tabi sɔŋ. So yi mali ŋɔ ka yi chaŋ ti so team maa ni lahi nyɛli. Ba fans maa din ku nyɛmi Din ku nyɛla ti ŋun kam ku bɔra. kumma ka vihi maa. Amba ka naan kana ti mali a bush executive. Ka di mi gba zaa malila di farigu. Din ŋuna din ka farigu team maa ni ka ti yahi ninvuɣ shɛba n-chaŋ ti niŋ executive maa. So ka ban ʒiini ni n-gbaara ni ka bɛn ʒi n-gbaai shaawara zaŋ kpɛna Agbosh team ni ka ti ti mali mali zali. Fans maa ŋuna bɛ wum ti lahabali shɛli. Din kuli nyɛmi a ku mali hali bɛ ni tooi gbubi dakoya n-tu n-gubi paɣanima n-tu paɣa yino yino nima n-tura n-tu so ka di ku dami din ku nyɛ ti chɛli fula ka ʒɛm ka ʒɛm maa ti chɛli asahi okay movie industry maa puuni na a nyɛri liɣiri dini n nyɛri liɣiri a nyɛri liɣiri yes n nyɛri liɣiri because recently ma ni yi n fita shop 2021 la hali zuɣu n bi lahi yi shop okay ba n dirimi ka nyura di mi pala soyabisi kpalinsi ka n kohi okay ka n shinkaafa mini n niŋ viɛnyɛla okay n mi bi ŋahila kawana viɛnyɛla acting maa ni acting maa puuni yes okay okay dinni ka n ku mali but n ŋɔya di kaman ti ku yɛn Ti ku yɛn bɔhi ka di nyɛla ti ku yɛn bɔhila kpɛrigu zaaha bɔhigu. Ti ni tooi yɛli ni kaman kpɛrigu in Northern Ghana kaman ti ni daa mi li saha shɛŋa din gari maa, lala n-na ku nyɛli. Bɛ na ŋmɛri laɣiri kaman bɛ ni daa ŋmɛri laɣiri shɛm. Kaman ti ku pum ni kaman misali kɔbigu vaabu puuni, kaman ti ni tooi yɛli ni kaman vaabu pihiyɔbu bee vaabu pihinu ku nyɛrila laɣiri din tu ni bɛ nya laɣiri shɛm. Di ti yɛla maa yaa Bra Rashid, di gabi tab pam. A lihi first maa bɛ ni daa vaari laɣ shɛli bee bɛ ni daa nyari laɣ shɛli maa, saha ŋɔ nyin ŋun niŋ fast a ni tooi nyari laɣiri gariti ba saha maa. Ka di nyɛla wula ka a yɛn niŋ nyɛli? A lahi pa nya doola saha ŋɔ. Dollar. Dollar The last time tin daa check daa nyɛla di 15 cedis. To 15 cedi maa, 15 cedi maa ka page bia a YouTube kama social media kama a month ka bi ko n yoa kama 100 dollar. Okay. Ala ka di yɛn yiɣisi a nyɛ bo so ti saha shɛli pa yoon ti ti gbaya ka lala saha ti daa daŋ baŋli gba n ŋɔ tin ti bahi yoli chani shɛm ŋɔ ka ti bahi yoli n diɛm bahi so bi daa so lala saha maa bi daa nyari laɣari ti ku tooi ku n chihi bi noli because a lihi bi sinii maa bin daa bɛniri ka di dari shɛm saha di bi lahi dari la ka di paya shɛli binyɛri shɛŋa n fanfali social media n ku fari zaa labi n ti pahi ni tahipɔna di zin zaa n chaɣa ti filins maa ban dara so nyɛ ŋun niŋ fast ka gba tɛɛ ni doli laa bini maa bin daa ku nyɛri laɣa shɛli maa a gba ni tooi ku nyɛri li ka ka problem. Wow. So a kpahim puuni ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ maa kaman aniya nim nyɛla dini kaman nyɛvuli waɣila ni alaafee yi beni kaman dabisa bihi, chiri bihi bee yuun bihi din be tooni, bɔnim ni bimbo ka a maani shili ni a niŋ? Dimbɔŋɔ ŋɔ na, Naawuni n-ku su di niŋ zaa because ti pilaaniya pam because ti ni pilaani ni bin kari shɛŋa ni ti ti niŋdi li maa ka yɛtɔɣa bihi yɛn bala hali a lihi recently gba ti pili binyɛri shɛŋa ti ku pili bin kari shɛŋa niŋbu ka mali nia n zaŋ chɛni kamani yuuni bee yuma ayi laasabu ka yɛltɔɣa bihi yɛn niŋ because maŋmaŋ peeji nima n pilaani mi yɛn ŋmahari kamani binyɛri shɛŋa niŋdi dinni kamani komidi nima Kamani a ni tooi ku ŋmaai filim muni ka di nyɛla social media zuɣu ka n ŋmaai li m mi yihi CD na kɔhi ka di mi pa ka zaŋ o zuɣu ka n niŋ kamani n bɔhi dahin shɛli maa ka zaŋ o zuɣu ka n yɛn niŋdi niŋ zaa n yɛn niŋ bahiri dahin shɛli din yɛn ti chɛ ka biɛhigu maa bali ti ma ka n tooi niŋ ni mali nia ni n niŋ binyɛri shɛŋa so social media maa dini n kuli nyɛ ti problems pam din niŋ ka ti ti pa pilaaniri ni ti zaŋ li n-chaŋ luɣ shɛli ti ni bi tɛhiri ni ti ni chaŋ. So binyɛr shɛŋa beni man maŋmaŋa m pilaani binyɛhiri pam. Hal a lihi ni pilaani m maŋ ti paai paari shɛli maa, din tooi niŋ kaman yi Ghana gba. O din tooi niŋ ka a yi Ghana? Yes. Ka di nyɛla so din ka a yɛn doli yi? Ni ti ku yi yiri shɛli. O a ti ku yi? Ni ti ku doli so shɛli yi. Ah, ka kaman hali di ku nyɛla stone way? Di ku nyɛ, By road? Di ku nyɛ hali di ku ʒimi gba n kpe nusuɣu ni ka bɛ nyaɣi ma sɔɣi kpe binshɛɣu ti yihi bahi gba, I'm ready. A ka nyɛ daliri dini? Daliri nim maa galisiya. Ghana bi ŋmani ninsalinima biɛhigu shee. Man yaya ka n diɛmdi mi. Tuli n ŋmɛri ti pam. Ka tuli m bihi ŋmɛri ti. A ni nya superstar, ni nya actor ka nyɛ you know, rapper. Rapist. Runabout. Runabout. Yes. Ba Rashid, de bihi ba piri fansi gadam ni daa chaŋ la, o daa bi yɛli ti ni ti baŋ o ku lan kuna. Ni Ghana bɛ jaalim damma bihi Ghana bɛ jaalim ba kula kura bɛ America a gba o chaŋ ti nyɛ nyɛri shɛli ka yɛ o maa o di ka ba ba na de maa ka yɛ paɣa ba anyway ti ne ku nyɛ ni bi shɛba ban yɛn chɛ ka o vooi kom ka ti puhi yɛrila di ti tabiribi bi ban tabiri sɔŋdi Ti ʒii ŋɔ maa zaasa n-daŋ gban yini ti mali Amin Price Enterprise. Amin Price Enterprise nyɛla ninvuɣ so ban ŋun kɔhiri yɛra din niŋlim bɔŋ yɛri yuri suma zaasa nangban yini ka n zaŋ cho ka baŋ suna di di niŋ ka di nyɛla TV ka a bɔra di niŋmi ka a bɔri yɛra di home theatre a bɔrila sound bar nima air condition nim ka a bɔra bee di niŋmi ka a bɔri television m-baŋa balli kam hali di ku niŋ ka di nyɛla a bɔrila a yili yɛra di gas cooker Ni irin niɣilim buɣim din yɛli bɔra zaasa naŋgban yi naan yi ko ni a yi chaŋ Amin Prize Enterprise zaɣ suŋ din mi nyɛ zaɣ suŋ paa ka a yɛn nya n-da. Di zuɣu di yi ti ku niŋ ka a bukaata gbaagi niɣilim buɣim yɛli bɔra zaasa naŋgban yi kpaŋmaŋ pam ka a chaŋ Amin Prize Enterprise. Amin Prize Enterprise nyɛla ninvuɣ shɛba ban be Tamale ŋɔ chɔɣu roundabout a yi sirigi ka a chanila Waterways A yi yaɣi yɛra speed ramp maa zuɣu a nudirigu bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban be nimaani main office maa maa mi yila water works n-chani. nimaani n-yɛra di Chogu roundabout a nuzaa zuɣu after speed ramp a ku yaɣi Griko bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban be nimaani cham nimaani saha shɛli kam Naawuni yiko ni bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn mali daa maa taa ka a di anfaani din gburisi viɛnyɛliŋga ka ti yi nimaani ka n zaŋ a chaŋ Labista Obedu. Labista Obedu eh, nyɛla ninvuɣ so ŋun mali kpaŋmaŋ pam din dee ku kana yɛri di taabo yɛli yura zaaha naŋgbanyini. O nyɛla ninvuɣ so ŋun kɔhiri n-yɛri di taabo dari ka kɔhiri n-yɛri di ayili dundɔŋ maŋa n-yɛri di panal dɔɔ maŋa. Panal dɔɔ shɛŋa a yɛn nya mabia ka di tira ni kaman silimiin tiŋ ka di mali bee tiŋ shɛli ka di mali. Panal dɔɔ shɛli mabia a yɛn zaŋ kpɛhi a duu mabia ka mali suhudoo ka mi ni luɣili kam ka a yi be Naawuni gaafara gurisuŋ nyɛla binshɛɣu din yɛn be a yiŋa. Din nim zaasa nyɛla din be saha ŋɔ ti deei tibili ni a kana nimaani nti mali panel doors din yiɣisi kaman bim pii laasabu nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn mali zaɣ yinga pahi. Bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban lahi pindi yili ka din dee niŋ ka a me yili ka bɔri ni bɛ kana ti pili yili maa m-pili li mean professionally. Naawuni gaafara Labista Obidu nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chɛ ka di niŋ tabata. Ti yi di ni, bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali n-yɛra di dining furniture zaɣ maŋa paa ti dujɛra ŋɔ puuni kuɣ maŋa zaaha bɛ nyɛla ban maani li ka naan chɛ yɛra di kitchen cabinet nti pahi gati ni di taba maa zaa sa a chaŋ n-yɛrila Labisa Obedu a ni di anfaani. Labisa Obedu nyɛla ninvuɣ so ŋun be n-yɛra di Timber Market Alhaji Obedu store maa puuni ka o be shop maa puuni a chaŋ nimaani a ni di anfaani. So ti yi nimaani n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kɔhi Kojak toothpaste ti a. Kojak toothpaste nyɛla nyin paɣirigu din viɛli pam mabia ka tom nyɛ tila ka n zaŋ kpɛ ŋɔ ka baŋsira ni kaman di zooya pam ka a yi ku gbihi ni a nyin naba ŋɔ maa puuni nyɛla din yiri ʒim. Di zooya pam mabia ka a yi yɛli yɛtɔɣa bahi Adam bia kam zuɣu mabia o naɣila nyee. Di zooya pam mabia ka nyin maŋmaŋa a ni wumdi pɔhigu shɛli a noli ni ka di dii bi lu n-ti a. Bee di niŋmi ka a nina ŋɔ maa ka di moosi ŋmanila ʒiɛŋ bula a nini? Di niŋmi ka a yi dila bin tulli a nina biɛrimi, a mi ku lahi dila bin mahili ka a nina biɛra. Kojak toothpaste nyɛ binshɛɣu din ni tooi mali a bukaata bini din gbaagi yɛl shɛŋa ni kali ŋɔ maa zaasa naŋgbanyini. A mi bɔri ni a nina ŋɔ maa di ku paligi paratititititi, tɔ ni ŋɔ a ni yuusi Kojak n-yɛrila di charcoal di zaasa nyɛla din a ni tooi nyɛli ti feera durila zaasa naŋgban yini. Din bahi di nyaangi nyɛla n yɛra di 10 minutes herbal tea. 10 minute herbal tea di nyɛla tea shɛli din viɛli pam. A nyɛ ninvuɣu so ŋun mali niŋgbuna Naawuni gaafara ka a timsim nyɛ binshɛɣu din pahiri saha shɛli kam. Baŋdiba chɛ a ti baŋ ni kaman di zaasa n-hi di dii bi lu n-tam. Kaman sometimes ti yuuni kaman di niŋ ka bara bee di niŋ ka a niŋ timsim good living nyɛli no di pam beni doro n-nyɛli. A yi nyuri n yɛra di 10 minutes n yɛra di am herbal tea nyɛla binshɛɣu din yɛn nyuuga ka ti alaafee. Di niŋmi ka a mali n yɛrila di fiɛɣufiɛɣu bee di niŋmi ka di nyɛla kaman yes fiɛɣufiɛɣu mala a yi nyu n yɛra di 10 minute herbal tea di zaasa nyɛla din yɛn nyɛ dooshee bee di niŋmi ka saha shɛli kam ka yaa dii ka a niŋgbuna ni. Kpaŋmaŋ pam mabia ka a nyɛ 10 minutes n yɛra di am herbal tea a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn di anfaani din zoogi. Alright, so at this point in time ti nya ninvuɣ shɛba ban yɛn kpe Facebook n ti karim i messages maa bela ti ka kana n ti ku ti ʒi maa. Once again mali puhiri suŋ tiri sokam ni sokam zaasa ŋun kam tabiri sɔŋdi ʒi ŋɔ. Ka naan che ninvuɣ shɛba ban ku be Facebook mabia n share yirili n tiri sokam zaasa nangbanyini n daa tibili ni ka bɛ nabi yaɣi chaŋ maa ka a chaŋ yɛri di Zaa TV Ghana, Zaa TV Ghana on Facebook, a yɛn like li mi mabia ka share yili ka di wuligi gili luɣili kam. Okay, so at this point ti yɛn karila messages maa bela. Ti malila over 120 people watching us live on yɛla eh, Facebook ka ti n ʒe saha ŋɔ. Bɛ ba piri Muniru di Narus yɛni Agbosh, the best comedian and musician of our time, watching you live from Ashaiman. Then ka ti mali bɛ ba piri Umar Migdad Kwemiyan watching you live from Accra. This man can kill me today. Ti mali Mohammed Muzammil ko yani rappers runabout kala ka be ba pre yara di Idrisu Ibrahim ko mi yani watching you in Kumasi. Bless data yani watching you live from Bimbila. Please let Agbo sing the song again. Okay, so you sing it before he leaves here. Ti mali Isa Usmanu Komi, you're watching live from Paglanyile. Can God bless you all. Kadama Yusuf Karsibu Komi, you're Za TV watching you live from Karaga. Bra Rashid, I really enjoy your program. Keep it up. Katamali Zakaria Denani Imoro. Komi Bayani, keep entertaining Azar TV. Watching live from Yendi. Abdul Basit Shahadu, yeah, watching live from Takoradi, Ghana. Agbosh, my favorite. I wish to meet him one day. Moro Mark Dunsen Love Imuji. Kabukari Abdulaziz, yeah, watching live from Accra. Ano Aziz. Tamale Abu Abukar Abdul Rahim Bungbandi. Okay, Bungbandi, we keep up the good work. Tamal Bless Data and the rappers runabout. Tamal Momin Yusuf Gomi and watching you live from Taha Kakim Makami and Agbosh Agbosh Agba Anywhere anywhere nyini nyele. Okay. Hassan Shawu yene branded program ever. God bless you, Bra Rashid. Abdel Somed yene drop Agbosh WhatsApp number. Okay, so Agbosh need non drop our WhatsApp number. Basit Kim Blaster yene my favorite Katamali Zurukanain Shaibu. Come here and watching my best friend live from Tata. Ka Alhaj ba come here, please, Bra Rashid, please tell him about my okay, like I think you want me to ask him about Moaz or whatever. Swabiru Mbangba ene Za TV Karapes Bosungwa ene watching live from Tamale, Ghana. Agbosh, my favorite. I wish to meet him when I think I read this one already. Nasam Suhununi ene Bra Rashid, I really enjoy your program. Keep it up. And then Money Chaser me ene Bra Rashid, I am watching you live in Yendi, and my greetings to you. Rappers runabout. Sedu the governor, and watching you live from Yohani. Keep up the good work. Agbosh, my best comedian. Katamale, that boy Muto. For me, and watching you live from that boy haircut. Ken Nema Wumbe Nakpayili. And please ask him what is his rap name. Rappers Runabout. Hackman ex Abra Hakim, and watching live from Guchatua. Katamela Abdel Abdul Magai. Komi, and good evening, Bra Rashid. Keep the good work you are doing. I do appreciate your program. Agbosh GH is best. Magai from Dungu Kuku. Abdullah Sabi, and watching live from Nyankpalaza TV. You are the best. Jalil, no, Jiblilu said, and watching you live from Accra. Agbosh is my best comedian. Tamale Isifu J Razak, and please ask him about Moaz. Okay, so I think you have to answer something on Moaz before we go. Brema Imore, and Father, Father Sinquina. Father Sinquina, I don't know. Nasiruddin Yakub, and a very good evening. Mohammed Harun Bis Haruna Yene, watching you live from Karga, Langugu. And then Idrisu Ibrahim Yene, greet all from Zabzugu. Al Hassan Mankaya is watching. Lukman Nuruddin, watching you live in Takrade. I really believe in you. And then Adam E. Ibrahim Yene, May Ibrahim, watching you live in Northeast Region, Nabu. And then Tamale Mohammed Abu Chikomiani, good evening to you, Bra Rashid. Every Wednesday, you are doing good. My name is Mohammed Abuchi, watching you live in Accra, Winneba. Please, I need Abu's personal number. Hassan Siseyene, can't stop laughing. Mohammed Nuruddin Komiani, please, Bra Rashid, how much will Agbosh take for featuring beautiful program? Hey, how much are you going to take for a feature? Oh, the superstar, rappers runabout. Linda Woody, and I love you all. Katamali Salam Seidu Komi, and I like the song. Which song? Which song? Majid Ibn Hassan, Ibn Hassan Yani, watching you live from Nkoranza, Bono East. Agbosh Wokimio, and then Abdullah Wahid Seni emoji, love emoji, Ka boss the BJN. I really enjoy the program. Good work. Keep it up, bro. Tamale Cincinnati X Awaga. Omigba Awaga Jenewa Gosh, my favorite. Give me the freestyle again. I think the messages keep on, you know, trickling in. We can't exhaust everything, so we have to end it here and then ka ba gwen mini Muaz sunsuuni. Muaz. Eh ni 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 n bɔhi maa mini Muaz. A mini Muaz. N small boy la ya ka bɔhi. Ŋun sani. Oh, okay. That, a mini daa ŋmaari comedy maa. Eh, so what happened? Ah, o ba wa happy. Eh? O ba happy. Na o. Di gbindi o ba ba happy. Eh, because o ba nyɛ problem ma. O ba ba o ba ba la mi ka bi maa ŋun deera. Oh. Problems maa got thousand. So to to kari zaa. So o bi lan out o bi lan ŋmahiri comedy. Bee mini o bi lan But ŋmahira. that was talent. Yes, o daa niŋ good Because pam. this time around, like, okay, anyway, we have the tuni come and tim ti bɔhim binyɛra pam. Yeah. Ti try. Saha shɛŋa m teela saha shɛŋa ti ni daa yiɣisiri na ka ŋmɛri bolli. Naawuni zuɣu, oi, a daa yi Sagnarigu Dunkurugu yili n-chaŋ paaki ni, a yi paai na Tamasco junction maa, shee a nya leemu shɛli bɛ ni di ka che di paɣiri maa ka a ŋmaai li n-yooi li n-zaŋ milimili a naba ka naan paai yiŋa because bɛ daa bi bɔri amaa zuŋɔ bɛ zaŋla bihi ti tuhiri they are making it, you know. N-teela gɔli maa ni kudus bee kudus ma Ghana paɣaba zaa daa zɔri bɛ kunu ka shɛba yihi ka shɛba ban pun yihi bɛ ka shɛba ban pun yihi bɛ bɛ date na. So ka n ku bɛ yɛŋɔ yihi yɛn date na maa tɛmɛ paɣasara a jɛli gba n tiɛha saha maa lan kandi zuɣu di a ni zaŋ a bahigu fiila ti ka ti bɛ yɛn ni bi bɔri a WhatsApp number gba zaa n tooi WhatsApp zaŋ ti number maa ku before ka a naan di nyɛla number dibaayi ba ku chaŋ zaŋ Okay, di ku nyɛla 0544. 0544. 044. 044. 524. 524. Yeah. 0544. 044. 044. 524. 524. Yeah. Oh, okay. That's my WhatsApp okay. number. All right. And I don't talk call gba. An tooi call. An tooi ku call ma. Okay. Di ku ka So gba bɔhi ni kama naala ka a deeri for featuring. Featuring ma, a ku ma kama 3,000. 3,000. 30 million. Man baanta n baanta yaa yaɣari zuɣu gba. La? To na tim freestyle maa ka ti zaŋ li deei. Freestyle ma. Roundabout. Oh, roundabout maa. Din niŋna din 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 nyɛla yili shɛli din ku n bahi yoli ka so hali a chaŋ YouTube a di beni. Di beni? Di be YouTube. Wow. A ku gili luɣili kam a ni tooi nya li. Kaman biɛhigu puuni malila roundabout. Roundabout. Garo zuɣu malila roundabout. Nyɔhini malila roundabout. To amaa fan shɛŋa beni di ka roundabout. Okay. Simple understanding. Wow. Di ku di ku nɛmi. Banim ni banim ka a yɛn puhi saha maa puuni. Ta pɔi ka n ku a ti na puhi chiyaama yi ni pɔi. Ni bi ni bi da jɛlinsi chiya ka chɛ bi chaŋ so waɣinli. Naawuni chaɣi bi guhi ti je. Naawuni chaɣi di niŋ daba ayi ka bi nya ti. Ta di Naawuni ku di Naawuni zom ba nambɔɣu ka chɛ ti laamba pam be bɛ ni especially maŋmaŋ ba dɔɣiro. So di tu ni saha shɛli kam n suhiri adua ni n tiri ba pam chiyaama nim maa. Balle zumba ni ka n gba ku luɣi tira ka afa maa ku gbubiri bɔɣusubili maa ʒini tooni mi ya laɣa shɛli ashee waa n-siri n gba ku yihi gba ka ku ka viɛnyɛla ka naan zaŋ bahi. Di gba viɛla. So ti ku suhira. Ka chaŋ luɣi gbaɣinli m-be ʒiri shee ka ti be yɛlimaŋli shee ŋɔ m-puhiri o gba domin adua niŋ ka ban ku kpalim bɔra. La luɣi gbaɣinli. Ai, m bi gbaai. Ŋuni m-be ʒiri shee ka ti be yɛlimaŋli shee. To ti chama. Luɣi gbaɣinli m-be yɛlimaŋli shee ka ti be ʒiri shee ŋɔ Naawuni ku zom ba nambɔɣu m-puhiri o. Ni Naawuni mali ma o dundɔŋ ti o. Amin. La ila ya cha sungugu shɛli. N puhiri o ka ku puhiri Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba maa zaaha. Tiɛha ka kpa n ye polo ti puhi. Ni kpɛŋ ti ŋme nupuɣu ka suli na ye dundɔŋ ni. N puhiri ka soya zaa, n puhiri kunguri zaaha ka kana nujaɣayili n ti puhiri nujaɣayi zaaha. N bi kɔŋ ku tooi boli yuya saha maa di ka n kana zani waan tuɣi puhi ka doli jizaagu n daa ma yili bala ka n puhi bi zaa ka puhi toliŋ zaa n kana ti puhi kuli nyɛ vili paɣasara ni nachimba ma ba ma na Ankara nima n yɛn chaŋ loori ka n kpɛ n kanna maa n yɛn gari chaŋ Ankara. So n puhiri toliŋ nima n ka kana n puhiri Accra yɛri maa zaa bɛni chairman Tampico Vanderpool chairman Abio. Chairman Tupac m bɛ ni m bɛ nimaani n ku tooi boli bi yuya saha kani ka puhi bi zaaha agba ka puhiri n yikpɛɣila Dr. Bukas o bɛ zabi zuɣu ka puhiri Bonzai banki ŋɔ gbuni n shop shee bala n mali ka ʒiro n mali ka bɛ ni kɔhiri gala nima n kana teela shɛba bɛ ni masa Suraya shop maa paɣasara ni nachimba maa zaa n puhiri ba agba bɛ ka kana ti puhiri Di saha. N vahira maa n Ok, so ti puya pam ka paɣa ti puhi ŋun kam ku saha inshallah n yuli program maa hali ni ti taani ti paana saha shɛli. Maa nyɛli ni Naawuni yiko ni inshallah ti jɛli ninvuɣ shɛba ban yihi ninsabigi ani. Saha shɛŋa beni ti nyɛla ban bɔri kahigibu tiri Yɛli wumsira maa ka ku lahi bɔri din ku yɛn niŋ shɛm mabia ka ti mali biɛri suŋ ni taba. Numa Naawuni chɛ ti nyɛviya ti ti. Inshallah zuŋɔ dali ti lahi nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn labina n-ti zaŋ zaakootu ʒii maa n-to eh. Yes, it's very very important. Don na to tell a quick one ka ti chaŋ. So social media maa a kpe YouTube a ni search Agbosh. Agbosh. Agbosh 1GH. Agbosh 1GH. Yes, a ku search la TikTok gba lahi n-nyɛ li ka a kana Instagram, Twitter n-kana Facebook n-chahi di zaa Agbosh maa. A ku kpe nti bɔri ma luɣ shɛli yi ku search ma Agbosh ni duna nimaani. YouTube maa di bi tooi chana so di tu ni bɛ subscribe ka di chana. Dubai Alhaji Abbas beni m puhiri o eh eh ka Dubai ka o be maa bɛ ni ŋmɛri bolli maa tinshee maa Qatar m puhiri o Alhaji Alhaji Abbas ka n yɛli maa m puhiri o ka puhiri Alhaji Manan manager Adams be manager Adams be bini ŋɔ maa USA N daa yɛn n foon barigi mi so n lan ka n daa yɛn bɔri foon so o chaɣi foon maa ka n bɔri ninbihi ata. Ok. Ti puya pam ka paɣi Naawuni chɛ ti nyɛviya ti ti zuɣu dali ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn labina. To amaa alahiri dali insha Allah kurigi pia asibaasi di nyɛla din lahi labi mi. Duuma Naawuni tim ti zahim suma. Salamu alaikum. Ku ta zagi zagi mun ji mun bar ku da Allah. Ku ta zagi zagi ba mu tanka ku.